Otursana. Çay ister misin? Sohbete de gelmedim Demir. Seni uyarmaya geldim. Bak o kız evde ağlıyor. Her ne yaptıysan kafası feci şekilde karışmış halde. Biliyorum İbo. Ha bilerek yapıyorsun yani. İbo bak, durum senin anladığından çok daha karışık. Basitleştirelim o zaman. Selin kolay güvenir. Güvenilmek ister. Sevgisini verirken cömerttir. Kimse mutsuz olmasın ister. Çabuk bağlanır. Sevdikleri hayatından gidecek diye korkar. Öyle bir insandır Selin. Sana gelince şirketini nasıl yöneteceğini bilemem. Ne karar vereceğini de sana ben söyleyecek değilim. Ama kuralların Selin'den daha önemliyse bu yüzden kalbini kıracaksan çık hayatından.